Kecheng parpan angthek, Apo lapen Aso lapen Karjong Kangthir amen pen, amen. Neli kachinghon korte lapen ingjir atum, pini ke ningkan arjon abotor angbong 17 ahemphu arni lo, abhom guru arni lo. Lapen pini arni aphan mondoli ilitum aphan la sonthom Bible kaporhi angdeng e-ingvai pilo, epaporhi toilo, lasi ilitum porhi ta porhilo. Non la aphrangsi akaporhi abang ke kecheng akitap pensi ilitum ke-endam, angdengpi 18, angdengso 20 pen 32 an alam. Lapen labangso angkung along ilitum lason alamsi kelongdam. Abraham Arnam along chokotdunjinsi kachor-emdun, kachiningridun. Alangli komat aphansi kachiningridunlo? Sodom lapen Gomorrah asor atum aphan. Atheke Arnam Abraham aphan pulo, "O Abraham, lahei arong asor, Sodom lapen Gomorrah arong asor atum hingno pikpik. Alanglitum aphuthak kedin mo do, kesodak ason dolo. Lasi pivirklo nangpo." Abraham chiningridunlo. Lapen alangli lasonsi pangchenglo. La angdengso 23 alongsi lason alam ilitum kelongdam. Alangli pulo, nangli Arnam ahokpet abang. Ahok amonit atum aphan ta papi amonit atum pen pithirap-etpo ma? Arnam pudunlo, pithirap-et-e pu. Ante bang phokep do le pu tangte nangli rongsopi pivirvelo ma? Arnam pulo, pivirvelo. Jo lasonsi chiningridunbomlo, bang phlikep amonit keme atum ta ave, thomkep ta ave, 20 ta ave. Lasi Abraham ke aphu chiphuk nangkoklo. Lapen pulo, oi, kopulo ma ho, aphong aphong nangchiningri lemdet lemdatlo, bonseta nangli ning oidetri, non ephong neli nangchiningri lang, bangkep, bangkep kemesen amonit atum do le pu tangte nangli rongsopi arat atum aphan pejokji ma? Arnam chok, lapu ta chok, ti Abraham pulo. Anke kopilo aphi kacheplang? Sodom lapen Gomorrah rongsopi rongni arat atum ahem arit alongle phelang penpeng pomat jutrapkok. Sining pen gondok ame nangklolo, pirthe pen me pechodet. Kejokdun ke komat atum anchotlo? Lot lapen ahem asangho atum. La alanglitum angbong anta hala apiso abang ke ingti arlong mandet pu. Arnam alam kapatepek apot. Mo nanglitum kekat ahut aphi nangchelang arat, nangchelang ajat, nangchelang ridei pu pudun pemelo. Bonta hala so arloso abang patoite si aphi chelanglo, anke abang ke ingti arlong mandet. Jo lasonsi ilitum aphan ekethan. Non laso angkung along pen kopilo ilitum kacharli nangji don atum? Ilitum Abraham along charlidunlonang. Abraham amethang aphan kali, bang atum aphan chiningri pilo, Arnam akengri chiningri chininglak pilo. Pejoktha, pejoktha pu. Ilitum ta alangli along kacharlidun pen anut kaprek atum aphan chiningri chininglak pi nangji. Emethang aphan ta ilitum chardom nangpo, emethang aphan ta ilitum chiningri nangpo, ahoklo. Bonta lapuson ilitum keklem ahut, hala ilitum atebok terei atum aphan, rongbe rongthak atum aphan ta ilitum ning chibipon nangji. Alanglitum ta ason ason arnam along pen kachiningri, kachininglak ason doji. Hala heihei ahirjume kelongji aphan ilitum chiningri nangji. Anke hini akaporhi abang ke don atum Paul sangho ketok akido. Atheke Kolosi asor aphan alangli kelo akido. Angdengpi 2, angdengso 12 pen 14 alamsi ilitum ke-endam. Lapen labangso angkung along lason alam ilitum longdam. La angdengso 12 along lasonsi kipu, baptisma pen ajok nanglitum aphan Christ pen nangpibrappetlo, lapen alangliphan kithi atum angbong pen nangkepireng thutang abang Arnam ajakong aphan nanglitum kekroi pen nangpireng thu rappetlo. Jo lason. Atheke Hemphu Jisu Christ ilitum aphan ithi pilo. Lasi la ilitum ta la baptisma kedeng ahut ke Hemphu alongsi kachipipdunlo. Lapen alangliphan kopilo cheplang. Alangliphan pipdamlo. Dei? Anke nithom adap alangli nangreng thulo. Lasi ilitum ta baptisma along, Hemphu alongsi kachipipdunlo. Lasonsi ilitum alangli along rengdun thu longpo. Jo lason. Lasi ilitum laso aning kachethe, atheke alangli along ilitum reng thuji pu abang ke kaiketa ning chebi-e nangji, lapen laso atengsi ilitum do nangji, thak nangji. Baptisma ajakong don atum, pap pekak, kai kimi pi, lason ni ason ta ilitum aphan nangcheplanglo. Ilitum aphan pap pun pen nangpekaklo, lapen ilitum aphan kai kimi episi Arnam asomar, arni asomar epemanlo. Lasi pini arni ke ilitum Arnam asomar pu chehang longlo, chipu longlo. Lapen Arnam asomar pu tangdetlo apot, ha sining along, sining amo ajo ilitum chepahemphudun longpo. Lahelo ilitum ning kachethe, lasonsi ilitum kekroi. Anke don atum, pap pen apot ili monit atum kitu nangji an adai ta bang Hemphu Jisu Christ ha thengparpan along pondetlo, hadaksi pudamlo tangte la thengparpan alongsi pap pun adai areng anta sak rap-etlo. Lasi ilitum ke kejok kelong atumlo. Bang Hemphu si kadokave ta parpudetlo, epharman ithi pilo. Hemphu Jisu Christ ko-ansi ilitum aphan nangkeklem pipe nangjilang ma? Kadokave ason ta alangli eklem pi-etlo don atum. Lasi ilitum alangliphan kaiketa ning chingduk lonang. Lapen birta keme alam along ta sonni sonthom sikjit sikjit alam do. La Luke ketok ateng Hemphu abirta keme angdengpi 11 angdengso 1 pen 13 alamsi pini ilitum kaporhidam. Lapen la angdengso 1 pen 4 along ke Hemphu Jisu Christ sangho atum aphan kopu lapen kosonsi Arnam kardom nangjima pu kethan. Sining athak kedo netum apo pu akardom. Hemphu akardom. Laso akardom ke ardi dopik lapen lason an akardom ajor kedo, ardi kedo ke avelo. Pudamlo tangte la Hemphu ekethan akardom ke, Hemphu akardom ke kardom an aphilo, atirilo. Atirilo le pu tangte la Hemphu akardom along kipu asonsi ilitum emethang akardom ta pajirmidun nangji. Atheke ilitum Arnam adak atur pethe paphrang nangji, Arnam aning kehang ateng, pirthe athak, sining athak kapeplengji aphan ilitum ardom nangji, lapen lasi ilitum ning chepehang paphrang nangji. Laso aphi ke ilitum emethang aphan, atheke arnivang ilitum kenangji ason ason do, lahei ta ilitum chohang melo, lapen aparta ilitum ke monit chot jo, lasi kechokche kelele do, papun lapuson kachomatha do. Lasi lahei adia ilitum chohang nangji. Bonta don atum ison alam ning chibitha. Ilitum jongsi papun adia kelong nangji le pu tangte, ilitum bang atum ilitum aphan nangkachopho ason apot an alanglitum aphan dia nangji. Ilitum bang atum aphan dia nangji. Laso aphisi Arnam ta ilitum aphan idiaji. Ilitum jongsi bang atum aphan diajedet pulo tangte Arnam ta ilitum aphan idiajelo. Jo lasonsi ilitum aphan nangkethan lapen alam nangthan ta nangthandaklo. Anke Hemphu lason kepudamthu alam ta do. La angdengso 9 pen 13 along. Di, anke laso alam ke don atum momo ta ning chibinon. Bang Hemphu Arnam lasonsi kipu. Hangnon nangpipo. Rinon theklongpo, pechengnon nang-ingpupipo. Kehang abang alingsi longji, kiri abang alingsi theklongji, kapecheng abang aling aphansi ingpupiji. Don atum, lahei alam ke acho arak alam lo. Lapen ilitum monit atum kenangsot alam lo. Laso alam ke ilitum ning chebi-e nangji. Atheke pini punon, penap punon, mat puthek, ilitum aphan kopi tong nangcheplang pune, ilitum chipu thekthe. Arnam si chini chot. Lasi la ilitum apini, ilitum apenap nangkachinidun-et abang aphansi ilitum chiki nangpo. Lapen alangli alongsi ilitum chohang nangpo. Alangli alongsi ilitum kenangji ason anta chohang nangpo, cho-ar-em nangpo. Inghap le ilitum kapecheng asonsi alangli ning anghap ilitum pecheng nangpo. Anke hanglo tangte longpo, rilo tangte theklongpo, pechenglo tangte nang-ingpupipo. Ilitum monit atum mathakrang titi ke mati jo. Emethang ta chepedor lim thekji pusi mathadet titi. Anta lake kechokche-o alam lo, ilitum monit atum ke emethang aphan kepulo chepedor-et un-e. Arnam ahirjume nangvek. Pini kali tangte penap, penap kali tangte penapdik, Arnam ahirjume nangvek don atum. Lasi ilitum kachipibi pen, kekroi kedo pen, ning kachethe kedo pensi alangli along ilitum chohang nangpo. Alangli men pen ilitum rilo tangte theklongpo. Alangli ning anghap ilitum pechenglo tangte alangli aning nangchingpupo. Anke ilitum aphan alangli kanghon angkang angbong ebipo, epedopo. Jo lapuson. Lasi don atum, neli ason ason alam kethanji do puvoiphit seta la non aphan ke la-ansi ingtonkokpo. Nanglitum la ethe alam ning chibiponnon. Arnam kardom ahut, Arnam adak atur si pethe nangji, Arnam aning kehang si ilitum ri paphrang nangji, kenangji ason aphan choningriri nangpo, ahoklo, choningri nangpo, choningri ta melo. Pap adia kachohang ta kenangsotlo, bonta bang atum aphan dia paphrang nangji. Bang atum aphan ke dia thekthe si, neliphan ne dia tha pu kachopu ke Hemphu nang-arjuje pu nangthandaklo. Lasi laso alam ateng le ilitum klemlonang. Don atum, ilitum aphan bang Hemphu Arnam kaiketa e-inghon, Lasi alangli kanghon angkang angbong le ilitum dolonang, thaklonang. Lapen Abraham le alangli anut kaprek atum aphan Arnam kardompi ason, ilitum ta emethang methang aphan chelanglok kechokche, bang atum aphan ta ilitum Arnam ardompi pon nangji. Lapuson ilitum charlilonang. Hemphu do, Hemphu si ilitum aphan keme kechok ansose epeklem thekpo, lapen kenangji ateng hirjume ta ipidun bompo. Jisu Khristo aphan ronang.